Aki, locual cu nos tin cu recorda bek, ta cu no obstante e circunstancianan, cu fe, determinacion, no obstante e limitacionnan, nos por logra realisa nos soñonan. Pasobra nan tawata tin soñonan grandi pa nos pais, pa mi, pa abo, p'e generacionnan cu a bini despues. Y awe aun atrobe e yamada na comunidad di Aruba. E yamada i un invitashon speshal pa atraves di e balornan di fe, atrabes di e balor di amor pa komunidat i pais, atrabes di e forsa di determinashon i amor pa nos pais, pa un biaha mas nos por bini huntu tras di un kousa, pa nos por bini huntu pa nos rebibá nos spiritu pa nos por logra bòlter e kos, pasobra e situashon ta rekerí esaki. Nos a duna reconocimento na e fundeshi di e lucha pa Staatsaparte. Tabata ta generacionnan cu bai prome cu nos cu a sinti e yamada y a sinti e necesidad pa duna Aruba un avenida caminda cu nos por haña libertad pa por goberna nos propio pais, pa ta doño di nos propio destino y cu e alma ey cu a guia nan e sentimiento comun aki a trece hunto un pueblo cu akinan nos ta reconoce 2147 cu a firma e prome documento di peticion cu a bay Hulanda cu a haci un impacto hopi grandi a base di cual nos a logra di haña e mocion 18 di maart 1948 cu na momento cu den añanan despues otro lidernan manera difunto Betico Croes a haci escogencia pa locual ta trata e Dia Nacional di Aruba, a escoge e 18 di maart dunando honor e tempo ey na difunto mi tata pa e mocion di 18 di maart 48 y esey ta haci cu e fecha aki ta acopla tur partido politico. E fecha aki no tin un color politico, e tin añanan di generacionnan di Partido Berde, e tin añanan di generacion di Partido Oraño, despues di multicolornan y despues Partido Gel y despues Partido avp atrobe a haci un diferencia grandi pa tene Aruba riba e curso di Staats Aparte pa no a bira independencia, guia e tempo ey pa e hoben Henny Eman y asina bo ta mira cu den transcurso di generacionnan di Juancho Rosquin, Shoa, Henny Eman, Henny Eman Junior, Betico Croes, Aruba cada bes cu tabatin mester di lidernan importante pa guia, pa conserva e amor pa libertad di nos hendenan, pa duna nos e avenidanan pa Aruba por prospera, nos tabatin e lidernan ey y awe nos ta duna reconocimento na nan tambe y mañan den un celebracion grandi na Cay Partido ta crea atrobe e union pasobra cada bes cu tin cu bolter cos pa haci Aruba e pais cu nos tur ta desea, tin obstaculo y tin bes nos tin cu bolter obstaculo. Generacionnan anterior a bolter obstaculo, defunto Henny Eman a bolter obstaculo, Shon A a bolter obstaculo, Juancho a bolter obstaculo, Betico Croes a bolter obstaculo, Henny Eman Junior a bolter obstaculo, ta toca nos awor pa bolter obstaculonan cu ta strobando Aruba y pa nos por yega na acuerdonan bon pa e bon comun di nos pais. Bay Hulanda yega na areglonan pa Aruba por haña un fondo di inversion y pa e motibo ey nos a sinti cu den e cuna caminda e politica, caminda e deseo pa autonomia a nace, awe tin atrobe e deseo pa e bon comun di e pueblo Arubano uniendo e pais aki. Ta ben un invitacion na henter nos comunidad. 18 di maart na Cas di Partido bin celebra hunto cu nos. Awe para aki hunto cu mi amigo Wendrick Cecilia, politico, lider, prometedor pa e pais aki, Frits de Palm, saliendo for di un cuna tambe, su tata Adri de Palm cu tabata para na cuna di Staats Aparte tambe, ke men hopi di e rais, e sentimiento ta sigui di un generacion pa otro y esey ta haci nos partido y e cuna di nos partido uno asina fuerte cu cada bes tin un otro generacion kla pa asumí e responsabilidat.